Manmita K. Shetty. Manmita K. Shetty. Here Manmita Shetty. 59. Mobile number 8452804678. Manmita Shetty. 99. Daya R. Shetty. Daya R. Shetty. Line people. Prabhavati Shetty, 115. Prabhavati Shetty, Daidinte Dumbale. Prabhavati Shetty, Daivedike Bale. 46. Pranama R. Shetty, Pranama Shetty. Jaya S. Kotian, 91 number, Jaya S. Kotian. Onye. 64 Sujaya B. Shetty. 64 Sujaya B. Shetty. Aina big bale, aina fast bale. Vidya J. Shetty, 57 number, Vidya J. Shetty. Moksha Shetty, Moksha Shetty. 178 number, last number, शायद है 178 विनुता शेट्टी. ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಮಗೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ಕೊಡು, ಏನು ಬೈಜಿರ್ನಾಡ ನಿಮಗೆ ಕಾಲ್ ಬಂದ ಬೋಲೆ 178. ಓಕೆ, ಧನ್ಯವಾದ. ರಡ್ಡು ಚೈರ್ದ ಬೊಕ್ಕ ನಾಟಕ ನಡುವುದು ನನಗೆ ತೋಂದುಕ್ಲಿ ನಾಟಕ ಲೈಟ್ ಒಂದು ಪುನಗ ಅದರಲ್ಲಿ ಎತ್ತುಕೊಂಡು ಲೆಕ್ಕರು ದಯಮೆಂಟನ್ ದಯದಿದ್ ವೇದಿಕೆ ನೋಡು. ದಯಾನಂದ ಮೆಂಟಲ್ ದಯದಿದ್ ವೇದಿಕೆ ಆಯ್ನಾ ಬೇಗ ದಯಾನಂದ ಮೆಂಟಲ್. ಸಭಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇಡೆಗೆ ಮುಗಿದು ಮಾತ್ರ ಇದೆ. ನಾಟಕ ಪ್ರಾರಂಭ 5 ನಿಮಿಷ ನಾಟಕ ಪ್ರಾರಂಭ ಆಗುತ್ತದೆ. सेंटर्ड आप रड्ड कोटे कुर्सी लाइन श्री मूकांबिका 1 बरदन श्री मूकांबिका 2 बरदन